Novidiarium, šidas Vorsatz zu Aground. So, jetzt schauen wir mal, was brauchen wir jetzt eigentlich? Genau, Teile. Das wollt ich schauen, ne? Da war was. Das ist natürlich jetzt ein bissel praktisch. Okay, machen wir ein bissel leiser. Ich glaub, dass es ein bissel lauter gestellt ist halt. So, wir haben fast kein Muni mehr. Da haben wir wahrscheinlich in der Lore auch nix Wichtiges drin, gell? Nee. Kohle nicht. Dann fällt mir grad ein, wir haben gar nicht geschaut, ob wir beim anderen was Sinnvolles machen könnten. Schwefel. Okay. Also müssen wir jetzt ins Labor. Die Frage ist jetzt, wie kriegen wir das? War jetzt das nächste zum dem Eisschild abzubauen. Wo kriegen wir diese Schiffsteile her? Die Frage aller Fragen. Da jetzt erstmal einen Strom auffüllen. Bei den Batterien. Das ist ziemlich leise, wie's ausschaut. So. Dann schauen wir mal, was wir so dabei haben. Das Fleisch brauchen wir nicht. Das brauchen wir nicht, das brauchen wir nicht. Das auch nicht, das auch nicht, das auch nicht. Energiekern. Das jetzt grad gar nicht. Das Horn wissen wir nicht mehr, was wir damit machen sollen. K wieder jetzt einmal einer. Gut, dann haben wir wieder so gut wie leer, ne? Schauen wir, was wir jetzt nur so machen können. Weltraumrüstung. Titanrüstung hätten wir, wir brauchen das Schiffsteile. Schiffsteile. Ja, das war halt dann Dings, Arbeitsroboter waren halt auch geil. Sammelroboter war auch ganz, ich mach's nur ein bissel leiser, ne? Sammelroboter war was, Minenroboter. Solar. Die war natürlich auch geil. Energiekern. Wissen wir halt nicht, wo wir die exotische Materie da herkriegen. Das braucht man jetzt für die Schiffe. Laserschwert natürlich auch lustig, aber Goldbarren kann man da machen, oder wie? Aber alles andere nicht. Das versteh ich jetzt nicht so ganz. Okay, dann müssen wir jetzt erstmal schauen, wie wir den kriegen. Das ist dort so. Nix Interessantes. Kugeln kosten 18 pro. Und so. Ja. Okay. Essen. Nix Interessantes. Okay, schickt uns wieder das Kack. Dann packen mer uns halt schnell mal. Okay. Dann geht's mal schnell. Wir haben immer noch nichts Neues, oder? Nö. Nix Neues. Nix Neues. Ja, fast kein Sprit mehr. Ja, okay, eigentlich müsst's gelangen. Um und zurück müsst's gelangen. Ich möcht jetzt mal schauen, was auf der rechten Seite so is. Aber ich möcht jetzt einmal ganz kurz da was ausprobieren. Weil wir haben jetzt ja den neuen Bohrer. Wir waren seitdem noch nicht herum. Sprich, wir schauen jetzt, ob wir da herum das abbauen können. Weil vielleicht is ja das der Punkt, wo wir hier hätten müssen. Vom Ding her. Irgendwas war da. Ja, jetzt müssen wir erstmal Kohle sammeln dann. Solange wir die noch für irgendwie Sachen brauchen. Sicher nicht schlecht. Weil da haben wir die ersten Schiffsteile gekriegt. Die waren zwar da eingelagert bei denen, aber wir haben noch nicht so wirklich was damit anfangen können damals. Und ich merk, da rentiert sich einfach kein Aufzug herzubauen. Punkt 1 braucht man Strom, Punkt 2, das rentiert sich einfach nicht. Sammle ich da jetzt lieber mal so viel Kohle wie möglich. Was halt da so is. Und dann nehmen wir das mit. Schwefel nehmen wir dann auch mit. So. Dann wieder auf. Auf. Haben wir das schon mal. Ah, da muss ich was liegen lassen, wahrscheinlich. Oh, schau her. Herr Nasenbär. Was ich ein bissel doof find, dass man mit dem Jetpack jetzt nicht aus dem Untergrund aufführen kann, das war noch ganz cool. Aber man muss nicht alles können. Gibt's auch wichtigere Sachen. So. Ich bin auch noch gespannt, was da noch alles kommt, was wir alles machen müssen. Ich glaub, dass das echt lang gehen wird. Aber wenn ich das gar nicht gedacht hätte, dass das so groß ist, das Spiel. Ich dachte, das ist jetzt so ein bissel Mini-Ding, so ein bissel da, ein bissel da. Dabei ist da übelst die Story dahinter. Na schau, jetzt sind wir schon so weit, dass wir überladen haben. Gehen wir mal schnell auf, und dann wir das ins Schiff rein. Ja, mehr Bewegungsgeschwindigkeit. War halt auch mal was. Da braucht's irgendwie so Art Scanner, die wo dann sagen können, oh, das kannst du abbauen, das nicht. Das war noch ganz witzig eigentlich. Da braucht's nicht immer ewig so, oh, was kann ich da jetzt mitnehmen, was da, was da. Das, das, das. Schiff auf einem Platz jetzt drin. Wie gesagt, ich werd jetzt einfach da alles an Kohle mitnehmen. Und was wir haben, haben wir. Haben wir schon mal drüber geschwätzt, über das. Ding, ding. So. Un do nochmal schnell mal. Oder wird's dann bald so storschig, glaab ich, irgendwie. Wenn mer dann ko Kohle mehr finden. Öl war halt noch cool, wenn mer's finden datten, awwer ich glaab, des werd net so werden. Oh, Quarz is aa net schlecht, weil braucht mer für Silizium dann. Un des is immer so e Gschicht, wenn mer des ewig suchen müssen. Mol schnell uffa. So, do. Gut. Ja, heit is widder e bissel Farming angesagt. Ich find des immer so entspannend, einfach do so einer e bissel hiefarren, bam, bam, bam. Ja, awwer des is so entspannend einfach. Okay, do kenne mer schun mol net abbauen. Mer jetzt schnell ausprobieren, weil jetzt sin mer eh gleich voll. Do müsst irgendwo des, okay. Oh, des kenne mer abbauen. Des is gut. Dann kenne mer do jetzt weitermachen. Doch, jetzt kenne mer, genau, dann kenne mer do unten eini. Sehr gut. Dann kenne mer do jetzt gleich einibuddeln. Wenn mer die Sachen do eini. 100. 100 Punkte. Ja, die brauche mer. Gut, dann gehn mer do eini, dad ich sagen. Ich hoff, dass do Teile gibt, also Schiffsteile. Oh, Öl gibt's uff alle Fälle. Des is schun mol gut. Bin ich gespannt. Letztes Mal, wo mer do drin so un so was waren, des war Dingens. Des war des Labyrinth, do wo's awwer net alles voll war. Jetzt frag ich mich echt, was do is. Des is mehr Öl. Wie weit geht's dann do owwe? Wo is des also? Okay, okay, do is also irgendwas versteckt, dad ich jetzt mol sagen. Awwer was is die Frage? Ich dacht, dass do vielleicht irgendwie Teile gibt oder so. Dort sie. Is aa schun nirgends, awwer okay. Gehn mer do noch uffa. Hammer awwer widder zufällig richtig dort. Des is widder so typisch, ne? Oh, na. Ich dacht, des doch vielleicht. Awwer nee. Geht schun do unten anscheinend weiter. Un do is iwwerall so viel blaues Gestein. Kann's gar net weitergehn. Aa, einfach mol noch unten. Ich hoff, do geht's jetzt weiter, weil mir hammer ja noch net weitergegangen. Jetzt irgendwie e bissel doof, wenn's net weitergeht dort. Hä? Was is dann des jetzt? Hä? Oh, is do vielleicht irgendwo? Ah, do waren mer aa noch net. Do schau her. Hab ich gar net gesehn grad. Muss ja irgendwo weitergehn. Is gar net so dumm gemacht, is sie. Awwer is geil, weil du so viel Zeig findst. Titan, Silizium, bla. Kemmen Diamanten aa noch, oder? Vor allem das Öl. Weil sunscht, wenn mer Öl formen müssen, dann hammer so viel Viecher rum. Das nervt mich irgendwie. Bissel Uran dabei. Alter, das wär echt viel Zeug. What the hell? Und immer weiter geht's. Immer weiter geht's da einer. Ah, da is irgendwas. Da merkt mer's schon. U-Boot-Bunker-Blaupause. Aha. Schön, irgend so e alte Ruine da unten. Oder is vielleicht der U-Boot-Ding der Treasure? Na. Ja, langweilig. Dann is der Treasure gewesen. Schauen, ob's da noch irgendwas anderes gibt. Digga, schau dir das an. Was is los? Jo. Wenn es weitergeht, uns gleich der Akku aus. Ah, das is das. Ah, das is diese exotische Materie. Aha. So hab ich die so aa gefunden. Aber die kemmen mer net mit em Fünfer abbauen. Okay. Da fehlt uns eindeutig noch was. Problem is bloß, dass uns alle 21 Batterien jetzt dann da haben. Irgendwas noch fünf voll. Ich darf jetzt erstmal aufigeh und mal zurückgeh. Punkt eins, erstmal ausladen. Ausladen, zurückgeh, Batterien auffüllen, dann nochmal runner. Und dann gehn mer erstens in die eine Höhle da rein. Und schauen mal, was da los is. Und dann schauen mer, was mit dem U-Bunker auf sich hat. Wahrscheinlich braucht mer einfach, dass mer ins Ding reinkemmen, in die Unterwasserwelt. Da bin ich mir sogar eigentlich ziemlich sicher. Quarz, Rohöl, Titan, Diamant, Uran. Gut. Dann fahren mer jetzt schnell zurück. Und dann kemmen mer uns Punkt eins Raffiniertes Öl machen fürs Boot. Und Punkt zwei, das mal schauen, was mit dem U-Boot-Ding auf sich hat. Vielleicht is es ja einfach bloß e Verbesserung. Wer weiß das schon. Vielleicht is das U-Boot aa schneller vom Fahren her. Dann kann mer aa noch Plus machen damit. Wenn mer schneller fahren können. Aber ich lieb das Spiel immer mehr, das is echt unglaublich. Das macht so Bock zum Spielen. Mach ich das. Die Äpfel, das brauch ich nicht. Ah ja, stimmt. Gut. Stimmt, ja. Der Rucksack, was, die scheiß andere Rüstung. Da geht das schon, ne? Die hab ich jetzt wieder net dabei. Ja, weil ich den umgewandelt hab, so was. Hammer den jetzt wieder dabei. Digga, ich wollt gar net zu dir. Irgendwie sind wir von der Erde von uns. Alles, was du wissen musst, ist, wie du ihnen nicht begegnen willst. Bitte, ich do ja noch. Hey, warum bin ich denn so voll da? Das war was einfach, ne? Ernsthaft? Ey, das is ja unglaublich. Ich hab eigentlich fast nix dabei, ne? Echt. Also kann ich was mehr sein? Macht's Lagerhaus? Kann ich aufs Lagerhaus zugreifen? Die Frage, ne? Ja, die muss ich mal herinlassen. Die muss ich mal herinlassen. So. Müssen wir jetzt ausprobieren, ob wir da drauf zugreifen können. Nämlich ganz interessant eigentlich. Wär nämlich eigentlich ganz geil, wenn du ganz nah an dem dran stehst und dann einfach auf das Schiffsinventar noch zugreifen kannst. Das wär nämlich noch ganz geil. Jo. Das ist doch vier Titan herum. Das muss schnell schauen. Ja. Okay, ja, das soll jetzt erstmal wurscht sein, sag ich jetzt mal. Jetzt gehen wir schnell um auf die andere Insel. Und schauen wir wegen, was ist das? Kohle. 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 Nehmen wir mit. Und dann drüben dun wir schön da. So einer. So. Füllen wir da. Brauchen wir nicht offen, ist der jetzt aber da einer. Brauchen wir da nicht lang rum, ja. Okay, okay, dann geht's da dann wieder. Ah, halt, Äpfel. Das war's. Das war's. Steaks, zwei noch. Die nehmen wir dann, dass wir eben auch mal auffüllen. Gut. Ich brauch die, ne? Ja, jetzt sind die Äpfel drin. Perfekt. Die Äpfel sind drauf. Und dann schauen wir um wieder zu dem anderen. Okay, sind wir. Ey, mir hätten so gern an Strom anschließen. Ich versteh nicht, warum das nicht geht. Es muss doch eine Möglichkeit geben, dass man das macht. Jetzt fällt mir grad ein, während wir da so rumhaben, da hätt ich gern mal schauen. Ah, das ist 2 Uran, 16 Stahlbarren, 6 Silizium. Aha. Das aber gern aufbauen da. Was? Ja. Okay. Hab ich wieder mehr Platz da. Sunset Haven kennen wir dann. Und wenn wir dann da haben, brauchen wir 5 Silizium. Was brachen ma noch? Zwo Uran, 16 Stahl. Haben ma doch vielleicht noch Stahl. Das is net gut. Hab ich koi Stahlbarren mehr? Haben ma keine Stahlbarren mehr? Wo is denn? Wo is das? Ja, keine Stahlbarren mehr. Das kommt aa davor, weil ma die ganze Zeit alles einfach so hernehmen. Ohne noch zum Dinge. 16 Stahl haben ma jetzt. Für 11 brauchen ma nur fünf. Das kann ein Ding haben. Mal sehen. Sollt dann irgendwo da rum sein, ne? Schaut immer noch komisch aus, da muss doch eigentlich was sein. So viel wie da is. Da muss eigentlich was sein. Das is ja der Witz dabei. Aber braucht ma unbedingt diese scheiß Arbeiter. So. Dass da einfach nix is, das versteh ich net. Das is so komisch, schau dir das an. Muss doch irgendwo mal was sei von irgendwie so einer Ruine. Und Zeit haben wir das Kornitz auf einmal gar nicht mehr, oder was? Das is schon komisch. So. Das noch, das noch. Warte mal. Dann gehen wir jetzt wieder auf. Nehmen wir noch ein bissel Kohle mit. Oder irgendwo. So. Die brauchen wir natürlich jetzt auch wieder. Ja, ich bin einfach froh, wenn wir irgendwann mal so Dinge haben. Ja, ich merk's grad, wir haben mal wieder komplett drüber. Deswegen, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, ein Like da, hier noch ein bissel Kohle fürs nächste Mal. Also, habe die Ehre.